Bos Kenti keroyok orang, Bang. Hah? Kenapa? Si Beken mau dikeroyok orang? Cepet, Bang. Masa sih? Siapa berani keroyok, ha? Hah? Siapa yang ngeroyok si Beken? Hah? Itu, Bang. Banyak orang. Ayo, Bang. Emang salah apa si Beken? Gak tahu. Ayo ke sana, Bang. Cepet. Ayo. Mesakin Beken. Nah, ahlinya datang tuh, Pak. Siapa yang mengeroyok si Beken? Kasih tahu. Mana? Hah? Ini jasnya. Pakai jasnya ntar aja, kenapa sih? Pakai aja sekarang. Abang kan bahasa pelupaan. Gua kalau udah pakai jas gerah. Ntar lagi juga jalan. Abang tunggu aja di sini ngadem ya. Iya. Tapi nih jas jangan dibuka ya. Ntar kayak kemarin lupaan lagi. Emang si Mama tuh udah rapi? Lagi mandi. Ntar lagi juga kelar. Mama. Nyisir kenapa? Udah rapi. Ah. Cile, udah pada rapi. Mau kemana kita? Mau ke rumahnya si Mimin. Mimin. Mimin tuh anaknya Cang Amit. Ingat loh. Yang baru pulang dari Kuwait. Oh, Po Mimin yang entu. Ngapain pagi-pagi ke sono? Pan mau ngelamar si Mimin buat calon abang lu. Waduh, hebat amat Bang Mamat. Calon bini pakai impor dari Kuwait. Apa lu bilang? Dibawain kompor dari Kuwait? Ah, kagak. Tulalit juga nih babe. Nyonya. Ayo berangkat ya. Nah, hati-hati jalan ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mat. Mamat. Cepetan kenapa ya? Wah, yang datang kok berbarengan. Mati. Si Beken kewalahan loh. Nih, saya bawa kambingnya. Apa, kambingnya lo dibawa kok? Apa? Selamat pagi, Pak Bulu. Ini kambing gemuk sekali. Wah, kok datangnya berbarengan semua? Sing ngongkon sopo? Loh, gimana ini teh? Situ yang janjiin kok, saya emang ngikutin wae. Awak kok juga kok, baa kok. Saya juga nih. Ya wes, tunggu dulu ya. Aku tak manggil ahlinya ya. Tapi jangan lama, Mas. Ya, Mas ya. Lama. Ayo cepat. Enak makan janji. Ayah ini mah. Ayah nih. Mat, cepetan dong mandinya. Babe lu udah kegerahan tuh nungguin lo mandi. Iya, Nyak. Bagaimana mau cepat? Gayung mandinya aja kagak ada. Udah deh. Alasan aja lo. Mandi kok boy kayak sono. Gimana ya? Supaya cepet. Ah, mendingan begini aja deh. Mana si Mamat? No, masih mandi. Dah, gerah gua dah. Jangan dibuka. Ntar abang kelupaan. Habis si Mamat mandi aja setahun. Udah bilangin sama dia. Kambing nggak mandi juga laku. Abang, kalau ngomong seenak broknya aja. Sedap. Ada. Nah, air kok cepet habis ya? Bang, Bang Mamat. Anu Bang. Anu apaan? Anu si Beken dikeroyok orang, Bang. Hah? Kenapa? Si Beken mau dikeroyok orang? Cepet, Bang. Masa sih? Siapa berani keroyok, ha? Hah? Siapa yang ngeroyok si Beken? Hah? Itu Bang, banyak orang. Ayo Bang, Emang salah apa si Beken? nggak tahu. Ayo ke sana Bang. Ayo. Mesakin Beken. Nah, ahlinya datang tuh Pak. Siapa yang mau Beken? Kasih tahu. Mana? Hah? Hei, siapa yang mau ngeroyok si Beken? Lah, mukain dulu mayat gue. Sabar, Lo kasih tahu. Yang mana yang ngancam? Sabar Bang, aduh, aduh, aduh. Aduh, iki enggak mau ngeroyok si Beken. Iki tuh mau kawin sama si Beken. Hah? Mau kawin? Ngaplok. Kenapa begini banyak? Wong sudah saya daftar dapat nomor satu-satu, tapi mereka datangnya barengan kok. Ah, kalau begini banyak bisa-bisa si Beken jadi gempor dong. Tapi kan udah dapat telur sama madu. Mandi apa tidurnya anak? Mat! Mat! Cepetan mandinya! Mat! Mat! Ya Allah. Jangan-jangan kelelep nih anak. Mat! Gila tuh anak. Dia sedot air. Gimana itu monyet dia? Bapak-bapak, supaya adil lebih baik pulang aja dulu, ya. Kepada yang udah daftar nomor 1, besok bisa datang sini buat ngawinin kambingnya. Sekali lagi saya minta maaf. Semua ini kesalahan ya staf saya yang bego ini. Tapi saya minta ongkos saya diganti Pak, karena saya datang pakai taksi nih. Awak kodo dari Depok. Saya juga dari Curug. Ganti! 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 Tenang. Ganti. Lu bawa duit nggak? Ono tapi nggo tuku pupuk. Ah, sini gue pinjam dulu deh. Gampang, ntar. Bapak-bapak, jangan khawatir. Meskipun saya sebagai pengusaha pegel, pengusaha ekonomi golongan lemah, tapi saya tetap konsekuen. Saya ganti transport bapak berapa duit? Hah? Berapa duit? Saya bayar. 120.000. Bagaimana bapak-bapak? Setuju? Setuju. Ya. Nih, saya kasih 120.000. Hah? Tapi ingat, jangan sampai disunat hak orang ya. Enggak, Bang. Kalau sampai lu sunat, haha, lu bakal kualat 7 turunan. Ah, mudah-mudahan enggak, Bang. Ayo dah sana berangkat dah. Terima kasih, Bang. Nah. Sering-sering aja begini. Ayo. Ayo, Bang. Terima kasih, Bang. Ah, lihat duit tadi hijau mata lo. Oh, tuh. Ini semua gara-gara lo. Aturan untung jadi buntung. Salahnya Bang Mamat sendiri. Mestinya biar aja Beken itu ngawinin kambing-kambing itu. Kan kita nggak kehilangan duit, Bang. Ngomong sih enakin lo. Lo mau gantiin si Beken? Ya kalau aku sama si Beken ya nggak matuk. Ah, udah. Lu kelewatan lu, Mat, lu. Gua kira lu lagi mandi, taunya lu lagi ngedekam di situ. Aduh, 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 Nyak. Ayo cepetan. Ada apa sih, Nyak? Tahan dulu dong. Aduh, sakit ya. Nyak. Untung aja nggak open cup-nya. Ah. Ayo cepetan. Bentar dulu nih. Bentar ditelepon lagi berapa ini? Nyak, aduh. Wah, Bang Mamat. Untung nganggo katok dalem. Kalau enggak, wah bisa kojur. Aduh, Lu bikin susah orang tua aja lu. Aduh, Nyak gimana sih ya? Tuh lihat, lantaran lu jemur 2 jam, molor itu babe lu. Ah, emang babe aja pelor. Pelor apaan pelor? Nempel terus molor. Dosa lu ngatain orang tua. Udah, sekarang lu ganti baju sono, ganti yang rapi ya, supaya si Mimin keseng-keseng lihat tongkrongan lu, ya. Ah, Nyak nggak bosen-bosen nih. Si Mimin lagi, Mimin lagi. Ayo kan nggak suka, mendingan jadi bujangan, kemana-mana nggak ada yang larang. Ah. Mat, lu mesti ingat, reda Allah, reda orang tua. Lu jangan tolak. Kalau lu tolak, lu bisa susah. Ah, babe, tibang begitu aja nyumpahin anak. Ntar kalau aye kenapa-napa, yang susah siapa? Kan babe juga minyak. Makanya, kalau lu mau selamat, omongan orang tua mesti lu dengerin. Iya dah. Umur udah hampir gocap. Kelakuan masih jigo aja. Dasar nggak tahu diuntung tuh anak. Mau dikawinin aja susah. Kalau gue sih Apa? Enggak. Ingat zaman dulu kita dulu. Siapa lo ah?